Типӗ курӑк е ҫӳп-ҫап ҫунтарнипе кӑҫал республикӑра 96 пушар тухнӑ. Паллах, ҫуркунне хӗрлӗ автан ташланӑ тӗслӗхсем ытларах. Улатӑр районӗ типӗ курӑк ҫунтарнипе ытларах шар курнӑ. Кунта пушар хуралӗн ӗҫченӗсем 9 хутчен ҫула тухнӑ. Канаш районӗ вӗсем хыҫҫӑнах хӑвалать. Тип курӑк ҫунтарма пуҫласан 6 хутчен вут аллине тӑснӑ. Ҫӳп-ҫапран тасатас тесе алла шӑрпӑк тытни те нумай чухне инкек патне илсе ҫитерет. Республикӑн тӗп хули ку енпе малтисен йышӗнче. Пакунлисем 12 хутчен хут ҫырнӑ. Шупашкар районӗнче те ҫӳп-ҫап ҫунтарнипе 10 хутчен инкек алӑкран шакканӑ. Улатӑр районӗпе хули те вӗсенчен аякра мар. Ҫанталӑк ӑшӑтнӑҫем алла шӑрпӑк тытиччен темиҫе хутчен шухӑшлани вырӑнлӑ. Ака уйӑхӗн 4-мӗшӗнчен республикӑра пушара хирӗҫ режим пуҫланнӑ хыҫҫӑн пушшех те. Мӗншӗн тесен ҫак тапхӑрта йӗркене пӑссан кӗсьене самай ҫӳхетме тивет. Саккуна пӑхӑнмасан 2000-рен пуҫласа 4000 тенкӗ таранччен ахаль ҫынсене штраф параҫҫӗ. Яваплисене тата пӗрлешӳсене 15000 тенкӗрен пуҫласа 400 000 тенкӗ таран айӑплама ирӗк пур.